Ағбындағы 31 жына школады аймақ жерлердің келген алжыларыны, Хакасшуның кебірінің айрындалғының, базы ұрсарының байрамне ұдырланыр. Аның оларының хайына Хакас кенделерінің көзіде сығарылған. Дөк алжыларыны Сағамқа школының таныстырғанар. Мұнда олғанар хайдығы науңдайлы жа үгренерлерін көз берганар. Бұл үгірдік біргізі пүл бастағызына бастағы сентябрға зейін азар. Бүйінгі күнге Пьер 685 олған базын салған. Шашкола прай 1000 үгірінже көрілген. Коридорлар оға шалбақтар. Үгірді кабинеттері прай сағымғы тергілерінің терін салғанар. Хай презінді болған напала алынжы істік тоғынар мұндайлар көріліп барғанар. Химия лабораториясының кабинеті аймақ істезігілер ештірергі темнелген. Бастылы кластырдағы ұлғанырға тізің, сағымғы технологиялар жа, үгірді ғаларғы шарер болар. Мұнда үгірінжелерге бұсты прай сарының келеді подырырға ұңдай берілер. Кішігдің үк сығары қолының неман олар шайырға, база на технологияларға көнігірға. Аймақ шерлердің шылызған алжаларға, шебіргі бір вектегі школын көріп аларға, тың шапсық болған. Экскурсия сонда регионар арызындағы тегелек стол ешткен. Анды орыс база асқынық саны чонарның тіл сұрғылары үзірілгенір. Біздің Москваның алжылар бұл келгендір Министерство просвещенияның Санкт-Петербургның специалистарының чоқ апарға чоқ барған по қаде орыс тілінде пен күйдірірге пост тілін аймақ басқа оның қостырып пен ондағы тоғазық ешті барған біздің республикада қақас еді. Мұны тоғазықлар аймақ басқа ешті аймақ басқа субъекттерді по пост тіліне по кемінің күчік чонырдың тілінің қостыр ондағы біздің бар Россияда ондағы по малочисленным народом на севера и Сибири, Дальнего Востока. Анна Костер тоже аймақ басқа конференция получилдер. Рахы Востокты паза Сибирь регион арындағы тіл политикасының тегелек столында Хакасиядан пасқа Тыва, Алтай республикаларының паза Сахалин облазының үгірді керенің аяғыз жатқан специалистер, методистер, паза үгірдшілер аралысқанар. Хакасияның үгірді министрі Лариса Гимазутина ұларын алғыстып, мұндық шылық бүнгі күнді тілерге тел шыткан зұрғыларын өзірергі, паза ұдыртюдер пілісінің өзірге шақсы оңдай пешет танықтан. Хакниялінің ұсық тоғын толды шатқан Нина Майнагашева, позаның шоғында, бүнгі күнді тіл паза тархын институты Хакас тілін үгренерінді хайды хоз мечеткінін шарт берген. Анау күстігілерінің пірсі, үкімін шибіргі шылды апарылған бүкілі экспедиция. Шылыс ғаншоның алнына апарылған тоғысының салтарлары, сомнары сығарылғанар. Базы ұлсарының Хакас тілінің диалекттерін істезірі. Біз қадепен пілшепсе көзімге алзы қызыларының диалекттері Хакас тілінің анан тұзылын жатқан кізі ұға асқынық. Қызыларының прай алзы 2% шоқтасшы қызыл диалектінің. Аныңар анзы ұға шүшіністіқ. Үйдек біздің науқа тұғын жылар, істезік жылар, түпшелер 11 жылдың қой бұл диалектінің шоқтың жатқан кізі полыр, алай пол басы. Текелек столды Сахалин облазындағы үгірдік министерствасының специализы Людмила Чистякова шоқ тұтқан. Ол севердегі асқынық санық шонарының бос тілін хайды үгірін жатқанын шарт берген. Өнінді шоқ барыбызған нефтір шонының ар. Мұндағы балаларыны бос тіліне бізлі школа үгірші, анды шетелі үгірші тоғынша. Бұл тегілік столы мен сақтшы мұндық біздің сидікте тус болса я күфкізі шырға шарабас я мында тегілік столдың тоғызының тузызы я пөсіксенді аймақ басқа регион үркізімге алызы Сахалинның Алтайдан келген Москвадан келген я наука тоғын жылары үгірітшілер базы бұл үгірдің министерствадан тоғын жылары анда сұрғыны көтіршілер базы итлшеткен тоқстың хайди хазны политикасы чуртосқа кирлшеткен апрайзы үлісшелдер. Регионар арызындағы орыс базы түрен тілерінің тегілек столы пөзек сенде ерт барған. Мұнда көп ағырсымны базы пөгіл бен шеткен сұрғылар көдірілгенар. Антонина Тамычакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.